Уӕрӕсейы пъырыстыфты федералон службӕйы Цӕгат Ирыстоны управленийы минӕвӕрттӕ Уӕлахизы боны агъоммӕ сарӕзтой кадджын мадзал «Герой Советского Союза без золотой звезды», зӕгъгӕ. Уазджытӕн радзырдтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ӕхсӕз ветераны хъӕбатырдзинады тыххӕй. Уыдонӕн радтой Советон Цӕдисы хъӕбатырты нӕмттӕ, фӕлӕ сӕ хӕрзиуджытӕ нӕ райстой. Уазджыты хсӕн уыдысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕ Петр Гречко ӕмӕ Арутюн Хачикян. Уыимӕ ма хӕсты, фӕллойы, гӕрзифтонг тыхты ветеранты советы уӕнгтӕ. Уыдонӕн иуӕндӕсӕм скъолайы ахуырдзаутӕ бацӕттӕ кодтой хӕстон уацмыстӕ ӕмӕ зарджытӕ. Мидхъуыддӕгты министрады оркестр дӕр бӕрӕгбон саив кодта. Кӕронбӕттӕны Уӕрӕсейы пъырыстыфты федералон службӕйы Цӕгат Ирыстоны управленийы сӕргълӕууӕг Къесаонты Игорь кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ радта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕн. История нашего народа наполнена. Нӕ адӕмы историйы ӕфсӕддон хъӕбатырдзинадӕн ис бирӕ дӕнцӕгтӕ. Хъуамӕ ӕнӕмӕнг хъуыды кӕнӕм, сабырдзинад ӕмӕ сӕрибардзинад нын чи балӕвар кодта, уыдоны. Нӕ управлени уӕлдай ӕргом здахы фӕсивӕды хъомыладмӕ. Ахӕм мадзӕлтты фӕрцы нӕ хъӕбатыртӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ рох нӕ уыдзысты.